Ашәаԥшь ҟаԥшьӡа иааҭырт ишьыжьӡа, аԥсшәа еилашьӡа иаахалт илашьцаӡа. Аҽашеит, аҽархиеит ԥша дыдралеи, мца мацәысралеи, цәаҟәа хәахәалеи. Идыды мацәысны, имцабз лашараны, иқәыршәа ҩышәԥаны икаҭәеит ҵаҟа. Дгьыл рыԥсаҳәаганы, ҳаскьын аагаганы, баҳча рԥшӡаганы иҟалеит иара. Рахә рыԥсылаганы, ҽаҩра ааӡаганы, зегьы рзы ихәарҭаны ироут ауаа.